Selamat pagi ngagai bala kitai ti bisi datai pagi tu. Ngelalu ke semua dai nemu sekeda bala kitai nadai duduk ditu pagi tu laban te dua hari tu sekeda pulai ke menua laban te nama ku orang ngambi tanggungjawab ngagai perintah menua Malaysia. Nya ngasuh bala daripada Jam ditu kitai tu nyadi perintah magang mun diatu. Enda nemu sapa perintah. Au. Okey nyadi bisi ba bala te baru ngenatai kediri pagi tu. Baru enggau kitai ke gempuru pagi tu. Okey tetap jap nya kitai endang sentiasa ngelalu ke bala baik ke kita nya selalu datai baik ke baru enggau pagi tu endang dikelalu ke bela lama ne ngagai gerija kitai. Tu meh gerija kitai endur kitai nya betemu, endur kitai bekering ke diri sama diri, endur kitai nya tadi mai pengidup secara peribadi kitai ngagai Tuhan. Laban lebuh maya kitai begulai ke baka tu, lebuh kitai betemu seminggu sekali baka tu begulai enggau pangan diri, Iya ngangkat nyungkak pengarap kitai. Iya mai kitai ngagai hadirat Tuhan lebuh maya kitai begulai ti sama. Laban nya te dikerinduka Allah Taala, nya dikerinduka Tuhan. Nya alai kitai endang ngelaluka semua bala kitai Anang tentu mega kadang-kadang selalu seminggu kitai nya kiruh, kiruh ke pengawa, kiruh kerja kitai tang anang enda ingat jaku Tuhan madah beri awak ngagai iya. Beri awak ngagai iya ngenatai kediri ngagai Allah Taala. Nya dipinta Tuhan ngagai kitai. Anang kitai kiruh pi lelak kitai nya tadi lalu ngelembau kediri Ngenatai diri anang baka nya laban Tuhan rindu ngagai orang te amat-amat deka datai ngagai iya. Okay, nyadi kitai ngagai uh, nama nya ja, pesan tauka aktiviti deka gaga kitai sepanjai uh, minggu te ke datai. Uh, itu nang semampai disebut kitai maya bulan 12 tu ila. Iya nya kena ke 10 hari bulan uh, 12 tu semina enda uh, uh, pastor hari hari 6 tu nah. Hari hari 6 jam berapa kini? Oh, oh jam jam ke oh kira ke muak ke lemai lah. Oh, okey. Nyadi jam ke bendar kitai enda nemu temu ke lemai reti ke nya tadi uh, kitai nya bala dikelalu ke datai dari ditu nyadi ke saksi uh, meda bala sida te uh, nama kitai nya salinan pengidup baru tauka ngembuan pengidup ti baru ngangat ke agi nyungkak agi dalam pengidup secara peribadi kitai au dalam laki bini. Nya utai de, de, deka dipeda kitai maya 10 hari bulan enda lama agi kira ke dua minggu, tiga minggu deka datai, kira ke dua minggu bekenya agi. Uh, nya kitai deka meda bala kitai nya tadi uh, bajik sigat lebuh suba nadai aku meda uh, Anyen bisi enggau ratu ila ne. Enggau. Nya lebuh lebuh suba enda lebuh maya ke Bentulu enda ingat enda ingat lebuh maya seduai nikah suba enda ingat datai nya lah nya ngasuh nikah dua ditu. Nya lebuh dah nikah dua di Bentulu suba nah. Enda tak tau. Okey nyadi jaku tundi. Nyadi kitai neka meda bala kitai sigat magang ila. Bajik enti baka indah ka aku ti bulih ke tiga kali. Engka tiga kali ka mak lai la kini sekali enda. Enti aku udah ngecok buok ku tu kira sekali agi nunjuk tiga kali tiga kali dulu ditu. Okey nyadi nya ka baka kitai wak kitai nyerindu dalam keluarga kitai laban Tuhan rindu ka keluarga ti sihat. Okey nyadi ka kedua. Kedua nya uh, tu ngagai bala sida Children Church enda. Uh, tu ngagai bala Children Church eh nya bisi kemari sida Audio Bible Contest kena ke 26 hari bulan eh nya minggu ti ka datai nah. Minggu ke datai seminggu udah agi. Uh, enti bala te nak nemu bisi bisi registration semua. Tauka udah close. Uh, udah register nyadi pengawa tu uh, bekeni ke gaya kita deka meda bala anak tauka semuanya tu kita boleh nanya ke uh, Ansi lebuh maya nya ila keni gaya kita boleh meda ke saksi sida. Uh, laban asai tu ngena online eh. Enda online sapa ke ulih meda. Okay nya nya ko ba audio bible contest ngagai bala nembiak kitai sida nya diadu ke uhh children church ti suba sebut kitai nya uhh Sunday school. Okay nyadi ka ketiga tu. Au, tu Christmas parade. Uh, aku bisi macha te tedu dia secara mendalam aku enda bedau ga lebat tekiruh dua minggu tu orang te bepilih. Kitai te nyadi rayat biasa tekiruh. Jadi aku Jadi aku nadai bedau tebacha secara mendalam. Tang siti da tepeda aku nya iya nya uh, bisi presentation ari gereja kitai ya. Men uh, oh, oh, leb, oh, laban eh, nya lah leb, nama kebuah aku nyebut nya tadi laban eh, gereja kita bisi ngambil siti part eh, nya persembahan ba siti station. Uh, lebuh maya aku ngelansa meda tadi akan lebih dalam lagi kita boleh nanya uh, Tebita laban salah ingat ke Joseph menjadi ketua ina. Betabuh ya. Ah, betabuh, lepas nya betabuh. Bedau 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 confirm. Ah, bedau confirm tang ka eh ke leban enda lama agi. Oh. Engka nya terjadi tersedia ke perengka nuan ah. Okay, laban nya bisi betabuh maya nya ila. Ah, laban kita bisi wakil Presentation lalu enggau tu mega uhh bala kitai bala raban gerija kitai meransang ga bala enggau maya nya amat maya tu maya musin pengujan uhh endang ujan belama mah tetaun ke udah ujan mah kadang ujan nya ngasuh kitai rindu agi enda lelak uhh ukai ujan ngasuh kitai lelak ujan enda ngasuh kitai lelak lebuh kitai enda angat nya alai bala tau enggau lebuh maya nya ila semina nyendia kediri. Nunda ke utai enteri baju ujan ke nama kena kitai musin begulai enggau bala gerija-gerija bukai. Ok tu ka Christmas spirit maya iya kena ke tiga hari bulan 12 tiga hari bulan 12 muak ke lemai muak ke lemai malam maya nya. Ok iya ke empat. Au, nyadi iya keempat tu iya nya bisi gempuru besampi endang baka biasa minggu tu tadi pama diri bala kami arap ka bala enteri agi ngetan ka ngetan ka datai ukai maya ba seminggu nya aja nyadi kitai endang ngelalu ka bala datai sembiang hari minggu laban nya siti tungga tungga tauka siti ari kena Kekuatan gerija kitai iya nya kitai besampi. Lebuh kitai lebuh maya kitai besampi kitai deka meda pengawa Tuhan nyadi. Um, amat kitai minggu nya kemari kitai meh fokus ngagai besampi ke menua kitai laban kitai ti besampi ke menua nya ke menua kitai. Bendar kitai gerija kitai besampi. Nya ku aku meda lebuh maya kitai besampi nama penyadi agi menua Malaysia diatu dah. Pedih amat numbuhka perintah. Sampai dini dini pagi, pagi, pagi tadi pukul 6.30 aku berdua aku meda nya sapa nya uh, chairman SPR pebedau ulih mestiharkan sapa kerjaan. Ngam lo siti nya mu kita ba kita balat nak sampi. Lu mu kita sampi perintah apa pedih memilih sapa tanya di perintah. Okey nya jago jago anu aja tang utai te berguna ada ditu, utai te penting ke kita. Eh kita besampi Awak kitai nemu dunya diatu endang mayuh belaban. Secara rohani kitai mayuh belaban. Kitai belaban dalam pengidup secara peribadi kitai, kitai belaban pengidup dalam semua utai. Nya alai kitai perlu kekuatan datai ari Tuhan. Kitai perlu Tuhan campur tangan dalam pengidup peribadi kitai. Nya alai aku nemu dalam tiap-tiap iku kitai, kitai mengalami iya nya begelut nama jaku Melayu itu begelut eh kitai mengalami utai ti enda tu bala pengidup peribadi kitai. Nya alai ba aku empu aku endang selalu ngasai ke utai nya belaban tetiap hari. Aku memerluka kita, memerluka gerija besampi ke aku. Nya alai nya kebuah kitai nya beguna amat ngangau ke bala. Kitai beguna ke bala bekering besampi lebuh maya nya. Okay, jadi nya siti te te de selalu de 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 disebut kitai bela lama nya besampi begulai. Lalu ke kelima. Kelima tu house group. Memberi awak uh, aku seminit dua dari tu. Ti kitai beratika struktur gerija kitai CBC tu, kitai mayuh dikumbai kitai nya ministri-ministri ba gerija kitai. Lalu ministri ba gerija kitai tu bisi function tauka bisi tugas-tugas khas ngagai kena mengangkatka pengawa Tuhan di gerija kitai. Lalu ti nyema ke nuan nya tadi bedau bisi dalam ministri nya. Kitai ngelaluka bala kitai terlibat. Kitai ngelaluka bala kitai terlibat dalam semua mayuh ministri ti mayuh beguna amat memerlukan bala kitai. Nya alai kitai endang ngelaluka bala terlibat amat ba ministri tu. Enggai ka kitai tinggal, enggai kitai enda nemu nama pengawa ba gerija kitai. Nya alai aku siku ari raban gerija tu endang ngelaluka amat ministri kitai mayuh. Enda lah di ditiu ka aku diri ditu tang menuh ministri kita. Ti ka nemu meh dalam agi betanya ke gerija awak kitai ulih terlibat. Lebih agi bala ti bedau terlibat dalam semua ba ni ni bagi ministri. Nyadi kita tau tanya gerija. Meri munyi ku jaku te nama utai ulih dikereja ku agai pengawa Tuhan. Okay, nama pengawa ulih dadu ku agai pengawa Tuhan. Okay, nyadi nya ku utai ke di Diperansang ka ari aku sebagai raban gerija. Lalu iya keenam, saya ku iya keenam tu nuchi gerija. Lalu nuchi gerija house group BDC enggau Desa Wira. Saya ku ida BDC ditu enda mayuh semina sida Brown sebilik. Desa Wira enda gentu nenggal mayuh nyadi bala kitai ti ka berandau. Au sama nyapu kitai lagi au ti ka berandau ditu betenu pendiri awak ka kitai nya tadi bekelala lebih dalam. Mayuh enda kala. Ka ku mayuh kita enda kala aku. Nya alai tau kitai sama besapu ditu lagi awak ka kitai nya bekelala lebih dalam agi. Okey nyadi terima kasih agai semua lalu aram kitai bediri. Kitai bediri kitai nyerahka tubuh semengat enggau roh kitai ngagai Tuhan. Haleluya. Oh haleluya Jesus. Tuhan kami nemu nuan Tuhan ti cukup ya manah. Nuan Tuhan ti nemu dalam runding secara peribadi tetiap iku kami. Indah pagi tu Tuhan kami nang ngelalu ke Nuan, nang sentiasa ngelalu ke Nuan bisi di tengah-tengah kami. Nuan ngamat ke semaya Nuan Tuhan. Ku Nuan madah ke kami, dua tiga iku kita gempuru di dalam nama aku, aku bisi di tengah kita. Au nya ku jaku Nuan semaya tu. Oh Tuhan mayuh kami tu Tuhan, lebih ari dua tiga iku kami gempuru ke ditu. Nya alai Tuhan kami nemu Nuan deka bekereja. Nuan deka bekereja dalam pengidup kami. Ti nyema utai bukai Allah Taala ti bisi nya ngelembau ke kami, bisi deka ngelimpang ke kami, bisi ka ngiruh kami ari utai ke bendar jalai Nuan ba kita. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus, kelesai buai nya ari kami awakka kami ulih fokus ngagai Nuan. Kami kami kena ngelaluka hadirat Nuan. Hadirat Tuhan bekereja secara peribadi dalam hidup kami. Tuhan, tu gereja Nuan, tu nembiak Nuan. Tanpa Nuan enggau kami, kami nya kusung. Tanpa Nuan enggau kami Tuhan, Kami tu semina sebagai tubuh aja. Jalai Tuhan kami memerlukan Nuan. Dan lebuh maya kami nyembah, lebuh kami muji Nuan, hadirat Tuhan bekerja di tengah kami. Hadirat Roh Kudus Nuan bekerja di kami. Tuhan teguh kami, ubah runding kami, bekerja di tengah kami. Awak lebuh maya kami ngangau ke nama Nuan lagi. Lebuh maya kami mai lagu sembah, lagu puji ngagai Nuan. Nuan nerima iya enggau ati ti rindu enggau ati ti gaga. Laban nya malah telah utai pemeri kami. Nya meh Tuhan utai ti dibai kami ngagai Nuan. Terima nya Tuhan. Lalu pia mega lebuh maya Roh Kudus nya bekereja, jaku Nuan mega deka lebih agi bekereja. Jaku Nuan nya menyadika tenggau lalau pengidup kami lebuh dunya tu. Ke singkang kami laban Nuan madah kami bejalai dalam pemetang. Tang lebuh meh jaku Nuan bisi ba kami, kami bejalai dalam penampak. Nya meh jaku Nuan Tuhan. Nya alai kami ngelaluka jaku Nuan bekereja secara peribadi ba kami. Wah kami Allah Taala enda bulih dikachau, enda bulih diregau pengawa dunya tu. Utai nyema ke utai bukai Allah Taala deka ngachau kami, jaku Nuan nya nyadika Udah nuan madah, iya baka duku bemata dua, lebih tajam, ngachuk. Iya mega ulih ngalahka kuasa-kuasa pemetang, ulih ngalahka kuasa-kuasa ti enda ditemu kami, ulih ngalahka kuasa-kuasa ba udara laban kami nemu jari Tuhan, jari Allah Taala ti bekereja. Terima kasih Apai bekereja me nuan diatu ba nembiak nuan. Kami nyerah tu agai nuan dalam nama Jesus. Terima kasih. kerinduan. Menyerahkan tubuh jiwa roh kami dalam tanganmu ya Bapa. Oh ya Bapa. Haleluya. Segala keangkuhanku hilang. Ku sembahkan ya Bapa, ku sembahkan ya Tuhan, ku tinggikan namamu Yesus dalam hidupku, dalam hidupku selalu ku sembahkan ya Bapa, ku sembahkan ya Tuhan, ku tinggikan namamu Yesus dalam hidupku, dalam hidupku selalu ku sembahkan ya Bapa, ku sembahkan Tuhan ya Tuhan, tinggikan namamu Yesus dalam hidupku, dalam hidupku selalu. Ya Bapa, ku sembahkan ya Tuhan, ku tinggikan namamu Yesus dalam hidupku, dalam hidupku selalu. Dalam hidupku, dalam hidupku selalu. Dalam hidupku, dalam hidupku selalu. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Engkaulah Tuhan yang ajaib, luar biasa. Oh, terima kasih Tuhan. Kami dekat manjung puji nyembah Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Pujian syukurku hanya bagimu. Oh. Haleluya. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Amin. Woo. Haleluya. Akan kita puji ya, nyembah ya. Manjung gaga hati. Laban Jesus. Jesus yang kita sembah. Allah ti hidup. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Woo. Semua panjung puji semina ke nuan Tuhan. Laban kasih Tuhan. Kami percaya Yesus Kaulah Tuhan. Luar biasa. Namamu besar Tuhan. Namamu berkuasa. Tiada nama lain dalam di atas dunia ini Tuhan. Hanya namamu Tuhan ku sanjung tinggi. Kami percaya Tuhan kau mengatasi segalanya. Dan kami percaya rencanamu itulah yang terindah bagi kami Tuhan. Oh, terima kasih. Untuk itu ya Tuhan dalam keadaan apapun kami tetap bersyukur. Ku bersyukur. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terpuji namamu Tuhan. Banyak yang kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku Amin. Kasihmu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan. Buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur. Ku bersyukur Bapa. Ku bersyukur Tuhan. Buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur Tuhan. Banyak yang kau perbuat, banyak yang kau perbuat dalam hidup kami. Di dalam, oh di dalam setiap hidup kami umatmu yang percaya. Karena kami percaya rancanganmu itulah rancangan yang terindah di dalam hidup kami Tuhan. Terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasihmu sempurna, nyata dalam bersyukur Tuhan. Ku bersyukur Tuhan buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Haleluya. Ku bersyukur Bapa. Ku bersyukur Tuhan. Bapa terima kasih buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ya Tuhan kami terus tetap bersyukur ya Tuhan. Karena kami percaya hanya Engkaulah Tuhan. Dan tak ada lembah kelam yang tak dapat kami lewati Tuhan. Karena Engkau sentiasa berserta kami. Engkau adalah Immanuel. Allah yang menyertai. Allah yang beserta kita. Yang sentiasa ada dengan kita. Oh. Kami tetap bersyukur karena rancanganmu yang terbaik bagi kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Oh, pujian syukur hanya bagimu. Kau Allah yang mengasihi. Terima kasih kami terus tetap bersyukur. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Oh pujian syukurku hanya bagimu Tuhan. Kami terus tetap bersyukur ya Tuhan. Oh biarlah hati kami terus bersyukur ya Tuhan. Oh. Haleluya. Engkaulah yang bertata. Dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja. Namamu besar Termulia. Amen. Tuhan Bang Raja, Engkaulah Raja dari atas segala Raja. Ia ti bertakhta di surga. Lalu ia ti bertakhta ba ati kami, ba penghidup kami, ba gereja tu pagi tu Tuhan. Ia ti layak terima semua puji, semua sembah, semua basa. Jesus kami ngemulia ke nama Nuan. Tuhan Jesus kami ngemesai ke nama Nuan. Tuhan terima kasih. Terima kasih nang amat Tuhan Nuan nang layak. Nerima semua ya. Semua basa. Semua mulia. Nangik Jesus siku aja. Dalam nama Apai Anak, Roh Kudus kami dapat sampai. Amen. Amen. Tepuk jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Aram kita sama ngenduduk ke darempu. Amen. Lalu ngasuh bala anak kita datai ke mua. Ya, bala anak kita ti ngagai Children Church sidak ya. Amen. Okay. Rindu kita medak bala anak kita. Wow. You ni puan mah? Aja. Okay. So kita sampai ke semua bala anak kita. Amen. Oh, bala cikgu sidak ya megak. Haleluya. Tuhan Jesus ku nyerah ke tiap ikut bala bala anak-anak ke bak mua tu Tuhan. Lalu sampai aku awak ke jari nuan terus ngau sidak ya. Nyaga ngota penghidup sidak ya. Indah leboh sidak ya belajar. Beri sidak ya penemu dalam. Beri sidak ya penemu dalam. Leka jakuk tidak terinuan siku aja. Jesus urapan baru megak datai ngagai cigu-cigu tik ngajal sidak ya. Awak ke lek semua leka jakuk tik nyadi ke penemu nyak ke nyadi ke tengau lalau singkang kaki sidak ya nuju ngagai penghidup tik meruan berkat tik berlimpah kerjanji kersemaya kenuan. Tuhan terima kasih berkat tiap ikut anak kami Children Church Tuhan pagi tu dalam nama Apai Anak dengan Roh Kudus kami dah sampai semuanya buat. Amen. Amen. Wow. Barang ngurus pihak Tuhan kita badas. Amen. Pemadas Tuhan terus ngau kita. Dalam semua utai kita ngasai ke pemadas Tuhan ngau kita. Bak minggu ti ke udah. Okay, bak minggu ti ke udah aku berjakuk ke pasal penghidup kita ti ngemuan kaul. Okay, kaul ngau siapa? Ya, kaul ngau leka jakuk dia madah setubuh. Ya, setubuh dalam Jesus. Ya, setubuh dalam roh ngau Tuhan Jesus. Lalu kita bisi dua itik pelajar kita berjakuk pasal kaul kita. Okey, ngau ngau Tuhan, ngau roh Tuhan. Lalu pagi tu aku mai kita berjakuk ke pasal udah kita bisi kaul ngau Tuhan. Okey. Kita digempuangnya jadi tubuh ti besar. Sebut aku tubuh ti besar. Ya, kita itu ianya tubuh ti besar dalam Tuhan. Okey. Nya aku selalu nyebut sitik tubuh ari atas sikuk kepala. Siapa kepala kita? Jesus. Lalu sitik tubuh tu, okey, sitik tubuh tu akan disebut oleh 1 John, berjakuk ke pasal sidak ia diikat oleh pengerindu ia. Amin. Diikat oleh siapa? Oleh pengerindu ia. Tajak kita mayu, tajak kita mayu, ketegal pengerindu Allah Taala, kita jadi siti tubuh ti besai dalam Tuhan. Lalu tubuh ti besai tu Tuhan bisi juluk, Tuhan bisi tuju ngangauka sida iya. Nah, ba prinsip tubuh tu, okay, iya ke udah digempungka oleh Tuhan, enti kitai megai nya dalam ruang bilik, ruang bilik nya diberekat. Enti kitai megai nya ba pelayanan kitai, kitai ngasaika pelayanan kitai nya diberekat. Enti kitai megai nya dalam church kitai, kitai ngasaika church nya, gerija nya diberekat. Tu nyadika prinsip pengidup kitai lebuh kitai nama tubuh Jesus begempung begulai. Nama kebuah? Laban lebuh sida iya begulai, sida iya ngemesaika Perintah Allah Taala. Amin. Peratika leka jaku dia, tema engka ku dia, tubuh besai begempung ngemesaika Perintah Allah Taala. Ya. Tubuh besai, aram kitai nyebut iya, satu, dua, tiga. Tubuh besai begempung ngemesaika Perintah Allah Taala. Isi peratika leka jaku dambi ku dia, Perintah Allah Taala. Isi lebuh tubuh Kristus begulai, sida iya enda baka orang dunya begulai. Orang dunya begulai, sida iya ngemesaika nama utai ke dipeda sida iya ba dunya, nama utai ke ditemu sida iya ba dunya. Nilai pengidup ti ditemu sida iya ba dunya. Tang lebuh tubuh Kristus begulai, sebut tubuh Kristus begulai, nama tuju sida iya? Ngemesaika Perintah Allah Taala. You see? Nama kebuah? Nama kebuah? Peda kita tema tema peda tema kita aja. Nama kebuah? Laban diatu Sida iya diatu dalam perintah Allah Taala, sebut ke jaku perintah. Sida iya dalam perintah Allah Taala, sapa ti nyadi raja sida iya? Jesus Kristus. Lalu kena Jesus megai perintah iya nya, iya beseruan iya ngena leka jaku iya kena ngempung sida nya begulai. Kena iya jaku orang diatu to govern ya ya perintah iya nya. Okay, to govern his government. Kena iya nama nya ngereja utai pengawa ba perintah iya nya. Iya nya pengamat leka jaku iya. Nah, lebuh sida nya Nemu diri empu dalam Perintah Allah Taala. Nama sampi uji peratika ba bup Matthew. Matthew enam ayat ke sepuluh. Ba Matthew enam ayat ke sepuluh, nama sampi nembiak Allah Taala tu? Nama sampi, nama utai ke dikingin, nama utai ke deka sida iya? Aram kitai macha nya begulai. Ya, Matthew, Injil Matthew enam ayat ke sepuluh. Satu, dua, tiga. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya enggau di serega. Si lebuh meda nya, peda dasar ke pemun diberi ku tadi. Kitai dalam perintah iya, betul? Okay, semua kitai tu digempung nyadi rayat perintah Jesus Kristus. Lalu pengawa kitai deka ngerembai ngemesaika perintah iya. Si peratika juluk nembiak iya ba ba Matthew enam ba Matthew enam ayat kesepuluh, nama sampi sida iya, Tuhan awakka perintah nuan datai. Ya, datai mah perintah nuan, nyadi mah peneka nuan. Peratika leka jaku, let your will be done. Awakka peneka nuan nyadi. Aku nanya kitai, nama peneka Allah Taala ba pengidup kitai? Nama peneka Allah Taala ba perintah Iya? Okay. Aku nanya nyebut nya baru. Nama peneka Allah Taala ba pengidup kitai secara individu? Kedua, nama peneka Allah Taala pengidup ba pengidup kitai secara ruang bilik? Ketiga, nama nama peneka Allah Taala ba pengidup kitai secara gerija? Gerija. Keempat, nama peneka Allah Taala ba kitai ti diau ba dunya tu. Amin. Ti diau nama? Ba dunya tu. You see, lebuh kitai meda nya siti-siti. Okay, individu, ruang bilik, ba pelayanan kitai ba gerija, Lalu peranan kitai ba dunya tu. Ya. Kitai ba dunya jaku Tuhan madah endang amat kitai ba dunya tu tang kitai ukai di empu dunya. Sebutlah jaku aku ukai di empu dunya. Okey, tang sapa ti ngempu kitai? Allah Taala. Lalu kitai tu dikangau rakyat syurgawi iya ti diau ba dunya tu. Amin. Rakyat serega iya ti diau ba dunya tu. Nah, lebuh kitai ti nyadika rakyat serega diau ba dunya tu, Rayat iya tu dikesemaka baka penampak enggau garam, sida iya nyadi ambassador ba dunya tu. Sebut leka jaku ambassador. Nama reti peranan, nama reti jaku ambassador dah? Ya. Sida iya nyadika pengari serega. Sebut leka jaku pengari. Ya, sida iya nyadika pengari serega. Lebuh sida iya chunto, tu nyadika chunto ngagai orang ti nyadi ambassador ba menua bukai. Nama pengawa sida iya bejaku ke pasal menua sida iya ngagai menua ti alai sida iya nya. Amin. Reti jaku nya sida iya mesti deka nemu nama atur iya ba menua nya. Amin. Yes. Awakka Lebuh sida iya ba menua nyin, ukai semina sida iya bejakuka pasal menua sida iya ba menua orang nyin, indah rayat rayat ti ba menua tu lebuh sida iya ngagai menua nyin ti sida iya betempuh enggau penusah, sapa ti nyadika penyelamat sida iya? Duta kitai di dia. Bisi orang ninga aku? Amin. Now, kena ku nerangka nya lalu pulai ngagai tu. Peratika tu. Ngagai kitai ti udah begempung enggau Tuhan tadi kan, kitai ti tu dikangau nyadi nembiak iya, diau dalam perintah iya. Okey, nama juluk ati kitai deka meda perintah iya datai, peneka iya nyadi. So pengingin kitai, kitai ti diau dalam perintah iya mengkang ingin deka meda peneka Allah Taala dipenyadika nengah pengidup kitai secara individu. Lebuh kitai nemu nya, nya baru kitai nemu kitai secara individu enda ngayahka pengidup, enda masauka pengidup, enda ngayahka penemu ti udah diberi, ya pemeri ti udah diberi, tang kitai ngena semua pemeri nya, penemu nya, pengidup nya, nafas ti bisi ba kitai kena kitai ngemesaika iya. Bisi orang ninga aku? Amen. Haleluya. Nah, jaku nuan madah, okey. Perati leka jaku dia madah. Awakka perintah nuan datai lalu peneka nuan nyadi. Nyadi ba dini? Dunia baka ke enggau di serega. Okey, nyadi ba dunya reti jaku nya, reti jaku nya tiap iku kitai diasuh nyadika pengari, sebut aku nyadika pengari. Ya, kitai baru udah milih pengari. Okey. Tang kitai tu pengari tu dipilih Allah Taala. Sebut aku dipilih Allah Taala. Nyadi ke pengari ba dunya tu. Amin. Ya. Pengari lebuh kitai peragi pengari yang anang amat YB, sepadah nuan YB. Sebut nuan YB. Your brother. Amat nak kitai menyadi dalam Tuhan betul nak? Ya. Your brother YB ba. okay. Kitai YB dalam perintah ya. Amin. Ya. Nya mah kangau Tuhan ngagai kitai ti arap ke iya. Awak ke nengah Tuhan tubuh besai begempung nyadi kering sereta berani. Besampi ke perintah iya datai, lalu peneka iya nyadi ba dunya kitai tu baka ke di serega. Si peratika iya ke dipegai kitai, nilai ke dipegai kitai baka di serega, nya ke dibai kitai. Amin. Perintah iya datai nengah pengidup kitai. Dipenyadika baka ke di serega. Sebut leka jaku baka ke di serega. Bah, bekeni nama utai kudik pastor? Ya, baka ke di serega. You see, tiap iku kitai ti nemu Tuhan. Tadi aku nyebut, bekeni ke Tuhan govern his government, bekeni ke Tuhan nya megai perintah iya. Iya megai perintah nya ngena leka jaku iya. Betul? Betul? So leka jaku iya nya ti dikesema kitai selalu nyebut utai munyi tu, lalu selalu sebut kitai, penama leka jaku iya meri kitai penemu, penama leka jaku iya meri kitai penampak. Betul enda? Ba dini endur nya? Ba Masmur 100 berapa? 19 ayat ke 100 berapa? 130. Okey. Penama leka jaku iya nya meri nama tadi? Penampak enggau meri kitai penemu. Penampak awak ke kitai ti diau ba dunya tu enda nitihka pemetang ti ba dunya tu. Dinga, dunya tu penuh enggau pemetang. Nilai pengidup sida iya bepegai ba utai ke ditemu sida iya ba dunya tu. Tang nilai ngi kitai, iya ti bisi nilai ba serega. Bisi orang ninga aku? Okey, nama bejaku pasal nilai nya dah. Bejaku ke pasal pengidup ti meruan. Bejaku ke pasal berkat ti meruan. Bejaku ke pasal, yes, pengerindu ti meruan. Amen. Tu bejaku pasal nilai kitai. Ajal leka jaku Tuhan, nilai ngagai kitai tunsang magang ngagai dunya tu. Amat enda? Amat enda? Tunsang magang bekeni chunto tu ku ngambi chunto. Okey, dunya madah enti orang nya jai ngudi, jai menguya dah. Nama jaku nya? Balas. Ya. Tang jaku Tuhan madah, enti orang nya jai ngudi, nampal kuyuk sepiak, beri kuyuk sepiak. Hei, enda pia jaku Tuhan? Nadai leka jaku Tuhan madah, ya jai ngudi, balas meh enggau penyai. Bisi ka? Nadai. Jaku Tuhan madah, ya jai balas enggau pengerindu. Ya, balas enggau pengerindu. So, nilai pengidup kitai iya nya pengerindu Allah Taala. Bisa orang ninga aku? Aha, pengerindu Allah Taala. Nya nilai pengidup kitai. Si, tadi aku nyebut, enti nilai tu dipegai ba ruang bilik, enda ke ruang bilik nya penuh enggau pengerindu? Amat enda? Amat enda? Ha ha. Tenti dalam ruang bilik nya nadai nadai nilai pengerindu nama dah? Ha. Ku bini iya nyebut, okay, nganu iya. Bekeni ke bini nganu kita weh? okay. Bekeni ke bini nganu nah. Nya mah ti ngereja nya belama kenu ke. Ada nimbal siku nyen dah. Enti aku nadai dia baka ni ke ruang bilik tua dah. Nya ya. Nama agi dah. Agi bisi. ya. Ba enti nadai pengerindu tadi nama penyadi dah. Penyadi ya baka manuk ba kerungan. Nemu jaku istilah nya? Nemu utai ke kumbai ku kerungan? Okay. Kerungan, sangkal, ya. Dengkah iya begulai di dia, nama pengawa bepantuk meh deh enda iya. Amat enda? Tang enti iya bisi pengerindu enda bepantuk betitil iya manah enda. Nemu tu aku ditu? Nemu nemu leka jaku betitil? Okay, nadai ngachau. Nanya orang ketuai dulu. Okay. Uh. Au, nanya ba aging tau mah, senyum aging peda aku tadi. Okay. So leka jaku ditu iya nya tu. Lebuh kitai ngembuan pengerindu nya, nya nyadi ke nilai pengidup kitai. Nama-nama pengawa dini-dini endur kitai, endur kitai nya deka diberekat Tuhan. Laban nya bejaku pasal nilai perintah Allah Taala. Amin. Kitai ulih nguna chunto ti bukai. Ya, chunto ti bukai. Tadi aku nyebut begempung. Nya ba chunto ke satu tu tadi pengerindu. Kedua, jaku pasal begempung. Orang dunya tu ya, tu jaku iya begempung. Enti aku nadai untung begulai enggau orang nya, kapa aku nya dah. Ngi orang dunya, enda ya. Tang Tuhan Jesus nama? Iya nyerah ninggalka semua utai ke pangkat-pangkat ba serega dian, nyerahka pengidup diri empu. Awakka nama? Nyelamatka mensia, begempung enggau mensia. Amin. Tu ti ke sampi iya. Okay, uh, baka apai ti aku enggau apai bekenyak mega enggau kita enggau enggau pangan diri lalu bekenyak mega kitai enggau iya. Enda kenyak leka jaku begempung Injil John 17. Amen. Ya. So Chunto kedua, jaku pasal begempung. Now, ka. Hidup kitai. Nah, lebuh kitai megai nya, siku-siku lalu manah tubuh ti begempung nya ti ngasuh pemenang datai. Okay. Kitai angkat lalu mansang. Kitai angkat lalu Tudah digempung ke iya ngasuh iya nyadi pemenang. Sebut leka jaku, pemenang. Sapa ke alah? Semua kitai deka dalam perintah Allah Taala, Tuhan jaku madah, iya madah baka tu, Battle belong to the Lord. Reti nya, perang nya Amen. Sebut leka jaku. Tala. Amat enda? Chunto, bejaku pasal perang. Perang siti iya nya kitai beperang enggau pengeringat kitai. Kitai enda kitai enda pengeringat kitai. Enda ga kitai beperang enggau iya? Amat enda? Kitai nyebut baka tu ngagai Tuhan, Tuhan aku enda tehandle ke pengeringat aku tu. Aku nguna sapa? Nguna Tuhan. Lalu ba nya ngasuh iya meri pengerindu ngagai kitai. Amin. Ngasuh iya meri nama? Pengerindu ngagai kitai. Lalu lebuh kitai bisi pengidup kitai amat-amat ngasaika utai ti badas nyata nyadi ba pengidup kitai. Nah, pengawa Tuhan kitai. Sebut leka jaku, pengawa Tuhan nengah chara iya. Ukai nengah chara kitai. Ya. Bisa orang dengar aku? So, menyadi Okay. Nengah chara iya, ukai nengah chara kitai. Nama pengawa kitai? Deka kitai mesti deka nemu chara iya lalu megai chara nya, lalu ngerejaka chara nya, lalu dia kitai deka ngasaika pemujur nya. Amin. Tang mayuh orang Chara Tuhan Tuhan. Tang enti sida iya enda ngerejaka jaku nya, aku nanya kita, kati ulih berekat datai ngagai iya? Pengarap enti enda dikereja nama? Mati. Baka nya mega leka jaku Tuhan ti enda dikereja enda pulai ke pengu ke nya. Iya tang enda kitai enda ngasaika kuasa iya. Jaku ajal aku pagi tu. Leka jaku Tuhan nyata nyadi ba pengidup kitai. Now, bisi leka lapan iti utai ka disebut aku senjata. Okay, mesai ke perintah Allah Taala. Enda ga tadi kitai nyebut, Tuhan awakka perintah nuan datai, lalu peneka nuan nyadi. Aku ti di dalam perintah nuan nyadi ambassador nuan deka ngemesaika perintah nuan. Amen. Deka nama? Ngemesaika perintah nuan. So bisi lapan iti senjata ti dikena kitai ngemesaika perintah Allah Taala. Ya, ngemesaika perintah Allah Taala. Nombor satu. Nombor satu. Okay. Kitai mesti bejalai dalam kuasa regang nya. The power sebut kitai mesti bejalai dalam kuasa pemenang regang nya. Bisa orang ninga aku? Okay. Ba regang nama leka jaku Tuhan ti kepenudi enda. Udah habis. Nama kebuah iya nyebut udah abis? Pengawa kuasa pemetang iya ti nyadika pengerusak datai ngagai dunya tu enchuri munuh ngerusak udah dialahka ulih Tuhan Jesus. Sebut, udah dialahka ulih Tuhan Jesus. Lalu ba regang nya, okay, pemenang datai. Kitai bekunsi ke pemenang nya. Amin. Nya kebuah lebuh aku ngajar orang ba baptisa ba Rom enam. Okey, ba Rom enam. Kitai bejaku, ya, lebuh kitai dibaptisa, kitai Dia kitai angkat begulai enggau Tuhan Jesus baka Tuhan Jesus ti angkat. Amen. Begulai enggau iya. Lalu pengangkat kitai nya ukai nyepuh ke dalam ai lalu angkat, nya penuh enggau Iya, kitai ngubul pengidup ti lama. Reti kedua, kitai angkat bekunsika pemenang Tuhan Jesus. Ya, pemenang Tuhan Jesus. Kenya mega kita angkat begulai enggau aku. Aku idup, bekenya mega kita kita bisi pengidup begulai enggau aku. Aku. Penyakit, kitai ngena kuasa nama iya, kitai ulih besampi penyakit nya dialah. Bisi orang ninga aku? Yes. Tu iya nya jaku Tuhan. Haleluya. Now, ba ba Injil John 8 ayat 36 nyebut, Kristus ngalah sebut Jesus ngalahka semua kuasa dosa. Gang. Pemati. Upah ti ti ya pengidup ti meruan belama iya. Galatia 3 sumpah. Ya, enti Tuhan Jesus Berkat. Padang ngurus pia, aku nerima berkat. Ya, enti bedau datai ba kitai tuntut. Enti bedau datai ba kitai berpinta. Enti bedau datai ngagai kita ba kitai besampi. Enda geleka jaku Tuhan madah tekung iya deka dibuka ngagai kitai. Kitai deka temu ke iya, pinta lalu iya deka meri ngagai kitai. Enda nya jaku Tuhan madah? Ya. Indah iya besempama ke siku siku orang ti minta pemakai. Okey. Iya liat ati minta, minta, minta. Siku nya agi agi tinduk agi bekuruh. Okey. Tang laban iya liat ati nekung pintu, ya, enggai-enggai siku nya angkat dani mia nemu leka jaku ensugau. Laban nya au nama nama utai ka pinta. Eh, tu paraphrase tu bisi Tuhan nyebut jaku nya? Yes. Ya. So nama reti leka jaku nya? Pinta enggau liat. Ya, bisi peminta kitai tekalam nya, bisi mega kadang-kadang taun siti iya datai. Seri ninga aku, kadang-kadang hari siti, kadang-kadang bulan siti. Tuhan nemu, nemu utai ti Apai enggau indai ti badas enda manja ke anak. Okay? They don't want to spoil their child. Amat enda? Ya, enda nyebut enti ngemai anak ngagai supermarket, supermarket. Ba ba ke meri tu, beri aba ya, beri mak ya. Enggau mak agi, mak mak ke meri ku tu, beri ya nya. Berapa iku ina mak enggau apa ngereja utai nya? Nadai siku pelaba aku kan. Ya. Kadang-kadang ditempiak jari, kadang-kadang eh lubah menya lagi dia ukai diatu dia udah bisi nya. Kan? Udah bisi toy minta toy baru. Ya. Wow. Nemu tu aku? Tu kena aku nerang ke pasal lebuh kita minta ari Allah Taala, Allah Taala ti penuh enggau pengasih deka meri nama utai ke diguna nembiak iya. Allah Taala ti penuh enggau pengasih enda sekali-kali membiarkan anak iya nya kediri. Amin. Bisi orang ninga? Apai kitai ti penuh pengasih. Ya, pengawa kitai ti dalam perintah iya, kitai mesti bejalai dalam ayat ke-13. Enti iya nyebut semua, semua menya dah. Amat enda? Semua kuasa pemetang. Kristus ngalahka semua kuasa. Sapa ti di dalam kitai? Kristus. Bah enti Kristus di dalam nuan, Udah nerima Kristus, you are the carrier of his presence. Nuan iya ti pemai Kristus. Amat enda? Reti jaku nya, nuan bisi otoritas, ti kuasa, ya, ngalahka semua kuasa pemetang. Amat enda? Ya. Betempuh ke ti Ku kitai udah diberi kuasa. Amen. Enda ga Tuhan madah? Karam kitai macha nya baru. Kolosi berapa tarik? Ayat berapa? Okey, satu, dua, tiga. Okey. Kristus ngalah ke semua kuasa pemetang. Bisi jaku dia madah Kristus ngalah ke siti aja kuasa pemetang. Bisi? Kristus ngalahka semina dua iti aja kuasa pemetang. Bisi? Nadai semua semua meh anda. Nya iya nya jaku Tuhan. Amin. So nama pengawa kitai dah? Pengawa kitai ti nemu leka jaku nya, we want to exercise our faith. Kitai deka ngereja ke pengarap kitai. Bepegai ba pengamat leka jaku nya. Nya alai lebuh kitai betempuh enggau utai ti bansa tu, kitai enda bekerenut jari. Tang kitai, kitai deka Daniel 11:32 nyingkang ke mua. We want to take action. Amen. Kita Kitai deka ngereja iya. Amen. Yes. Nya iya nya kitai. Orang madah, okay, orang madah chunting nuan bisi kuasa. Tang nuan enda enda nyunting. Okay. Bisi kena enda laban enda ulih pulai lah jauh au. Okay. Okay. Tang ku orang madah chunting nya bekuasa. Tang enti kita enda nyunting bekeni iya nyadi kuasa dah. Amat enda? Bisi orang ninga aku? Ya. Nah, bekenya sekali-kali enti okay leka jaku Tuhan madah. Okay, iya udah meri kuasa enggau kitai, ba kitai. Tang enti kitai enda ngerejaka kuasa nya, bekeni ke kuasa nya ulih bekereja? Ya, we want to apply, we want to exercise our faith. Amen. Kitai mesti deka ngereja ke pengarap ti udah ditemu kitai. Penemu ti udah diberi ngagai kitai. Amen. Now, Rom lapan ayat ke 11, nama sebut iya dia? Satu, dua, tiga. Kristus ngalahka semua kuasa pemati. Tadi kitai nyebut Kristus udah ngalahka semua kuasa pemetang. Diatu kitai macha Kristus udah ngalahka semua kuasa pemati. Reti jaku nya pemati enda ngalahka kitai. Ya. Lebuh kitai ninggalka dunya tu semina nukar adres aja. Adres baru. Ya. Kitai semina betukar adres aja. Ya, adres baru chukup balat manah. Di describe ke ngagai kitai. Bekerangan ke intan, bekebelik chukup balat manah. Ya, perfect world. Ka kitai diau ba utai ti enda perfect. Kan? Dunya ti sementara tu penuh enggau indah ka nyabak bisi nyu ka nama agi ka give up bisi macam-macam utai ba dunya tu. Amat enda? Tang dunya ti ka datai nya semaya Tuhan ngagai kitai. Nya kebuah iya nyebut ba satu Korin 15 nyebut death where is your sting? Pemati dini endur penyengat nuan. Ya, iya nadai agi sengat ba pengidup kitai. Nama kebuah? Jesus udah ngalahka pemati. Munsuh ti penudi endal dialahka Tuhan Jesus iya nya nama? Iya nya pemati. Lalu nya alai ba kitai ti nemu Tuhan, kitai enda rawan ke pasal pemati, kitai enda takut ke. Enda mega kitai minta Tuhan asuh aku mati ka. Enda meh kitai tepia ne ya. Amat enda? Tang tiap iku kitai bisi idal, bisi maya iya empu. Tang lebuh bakih kitai nya tinggal ninggalka kitai dulu, endang amat tusah ati kitai nama kebuah laban nya bakih kitai ba. Amat enda. Indah indah uhh nah tadi wai sulu aku ngagai Kuala Lumpur ngagai Jemima kin. Kati aku tusah ati sinu ati ga tinggal sulu kin ya. Amat enda kan? Kan. Okay. Ya. Bisa orang ninga aku, nya nak mati nya nemuai. Okey, nemuai. Kap nya pen tusah kita, uh, nama nya kita miss ya, aku miss ya. Kan? Lelengau ke ya. Nak ya? Amat. Tang leka jaku aku nerang jaku pasal pemati ditu. Nang amat kita lelengau pangan diri. Nyabak meh kita nama nak meh kita na ya. Tang kitai enda baka orang ti nadai pengarap. Ya, kitai Iban lebuh dau nya mati apai kala nyengai orang rumah panjai pagi hari. Ya, bekeni ke chara sida ya nyabak akai akai. Ya, ni buah kitai nyebut ngenang. Nah. Tang utai ti ku aku iya nya tu. Lebuh kitai bisi Tuhan, nadai utai ulih tenya kitai, ulih ngalah kitai. Dosa enda ulih Nama agi um, leka jaku dia, kuasa pemetang enda ulih, pemati mega enda ulih. Amin. Reti nya kitai lebih ari pemenang. Okay. Ba Injil Matthew, okay, nama agi dipadahka Tuhan Jesus ngagai kitai ti bejalai dalam kuasa regang iya. Penyakit mega enda ulih ngalahka kitai. Padah ngurus piak, penyakit enda ulih ngalahka aku. Okay. Nama kebuah? Laban kuasa Tubuh kitai bisi penyakit nama pengawa kitai? Besampilah. Amat enda? Okay. Enti kitai bisi penyakit ba tubuh kitai, ngagai dutul Tuhan meri pemintal ngagai dutul ba. Amat enda? Ya, anang ngenat, anang ngawa ke iya. Bisi aku tu pulai tu tadi. Tujuh uh, ketujuh iti minggu bukai okay. Uh, tu tadi aku pulai. Okay. Nadai pengalaman orang nadai gula. Sapa bisi nadai siko nah. Ah, okay, uh, Lennon udah okay. Uh, inu misi nemu tu aku. Okay, inu nemu nah. Ok, dini hari orang nekung pintu aku pukul tiga, pukul 2.30. Aku nuka ngigau. Nama tu dah. Pasal pasal besampi. Besampi ke nama besampi. Ada nemu rata nak nemu bejako, nak nemu angkat, lemi kaki, lemi jari mata te. Ko. Laban nya jaku orang di menua nadai penyadi menya na. Nah besampi kitai. Laki iya ka ngidup ke menya jaku da. Okey, laban seduai laki bini aja dia. Laki iya ka ngidup belandang-landang ngagai dapur sida enda jauh. Nama tu ka ambi kenu ka ngambi garam. Ambi iya biching. Pama ga ba tengah jalai sepik mimit. Okey. Eh, bukai tu tadi garam tikau ke iya. Udah nya ambi garam kenu kau ka ngidup ke bini iya. Okey, paksa bini iya meri iya ai nya tadi. Enda mega idup bah. Bah bekeni ku. Aku penda nemu nama cara-cara nya iya nya besampi aja. Okey. Udah nya terus baik ngagai dutul ba datai ba hospital. Nama ti ke dutul madah? Apu enti kita laun tadi. Lalu lalu ba dia diberi orang ai gula, beri ai nama. Sema leka jaku lima minit udah disuak duduk ke dalam empu nya. Nai nama jaku kitai Iban baka ke disakal. Ya. Hei. Tadi udah bye-bye tu datai baru ya. Okay. So utai ti nyadi pengidup kitai tu enti kitai nadai penemu pengidup kitai tu ulih paralyze. Ya. Nombor satu, nombor dua, pihak mega enti nadai garam. Bisi nadai garam nya lebih ya. Enti nadai garam mega kadang-kadang lebih jai agi ari nya. Ya, nama jaku orang ber, nama nya bekilung. Okay. So utai tu penemu beguna kan? Tang kitai besampi agi ba poin nombor satu. Penyakit ti bansa nya, kitai besampi Tuhan ulih ngerai. Amen. So, aku pechaya, aku pechaya lah ha. Ketegal sampi, endang amat kitai kitai enda nemu iya nadai gula, tang kitai pechaya ketegal sampi Tuhan bisi iya enggau utai ti betul. Amen. Nya iman aku ba iya. Ya, aku nang baka te nya indah sehari nya iya ulih Lalu sida ngak mata ke agi lari siti iya udah mulai ke diri empu. Tuhan kitai padah. Lebuh kitai bediri kingatka Tah Allah Taala. Tuhan. Kata udah ada bye-bye ba airport tadi dah. Kau nak nemu nama dua tai baru nama udah. Okay. All things work out for good for those who love God as according to His purpose. Semua utai pulai ke pemanah ngagai orang ti rindu ke Tuhan nitih ke peneka Iya. Tang peneka Tuhan nengeri enggau sengau laki ditu. Okey, okey. Iya enti nitih ke ngagai KL, okey. Um, Jemima is the one that buy my ticket. So Jemima ti meli tiket iya. And don't know. This morning I check in, I also don't know. I go and check in luggage. The computer system too early to check in. Lalu pagi tadi iya ngecek ngecek nya. So we repeated and then the third time go to the counter, the counter man said, your flight is next week. Enda ka Tuhan ngasuh iya seminggu agi enggau laki iya kan. Lalu lebuh iya ngagai kaunter kia tadi, lalu dia orang dia madah, "Eh, tiket dia ukai minggu tu, minggu nyin ila tiket dek." Nama kebuah semua utai pulai ke pemanah? Jemima, Jemima supposed to come for voting, dia kena uh, COVID positive. Jemima enti nitih ke mesti dat, uh, iya ka datai kitu enggau uh, uh, nyunting, okay, enggau nyunting. Lalu nya kebuah iya datai kitu. Tang Jemima enda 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 tepeda ke iya, iya bisi ngaga penyalah dalam. Lalu aku pechaya. Lalu laban ku enda nemu laban iya bedau bedau ditemu negi Tuhan manah enggau aku. Amen. Amen. So Tuhan manah enggau aku mega seminggu udah enggau aku. Laki baru datai ngundi tinggal kena. Okay. Amen. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pengasih nuan. Kami. Nang amat semua utai ti manah deka nyadi ngagai orang ti rindu ke nuan Tuhan. Tu leka jaku ajal nuan ngagai kami, kami ti diau dalam perintah. Nuan Tuhan. Ba kuasa regang Nuan, Nuan udah meri pemenang ngalahka semua utai, semua munsuh kami. Bayak nya, bayak nya kuasa pemetang, bayak nya penyakit, bayak nya sumpah, bayak nya dosa, nama-nama utai ke disebut penekul nya udah di. Nuan disebut kami lebih ari pemenang. Tiap iku anak Nuan ditu Tuhan kami lebih ari pemenang. Apai terima kasih. Aku nyerahka pagi tu ngagai iring Nuan sekali da. Ngagai iring Nuan siku aja. Tuhan terima kasih. Haleluya. Aku mega besampi ke tiap iku bala kami ditu Tuhan. Nuan nemu keadaan pengidup kami. Nuan nemu pengingin mega ati kami. Sampi aku tiap iku kami ti diau dalam perintah Nuan. Awakka kami amat-amat iya ti diau ke perengka ti dikena Nuan Tuhan. Jesus, jaku Nuan nyadika prinsip ba pengidup kami. Kami bepegai, belalau betenggau ba jaku Nuan. Apai, terima kasih. Berekat tiap iku anak Nuan enggau berekat ti datai ari Nuan. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan mega, kitai deka ngejuka piring pemeri kitai. Lebuh kitai ngejuka piring pemeri kitai, awakka kitai ngejuka piring ti bepun ba ati kitai iya ingat kitai tu dalam perintah iya. Tuhan ngena pengidup kitai ti di dalam perintah iya. Nyadika perengka. Paling semak enggau ati kitai. Enggau ati kitai. Sampi aku begitu. Awakka Tuhan negu ati. Meri nama padah Tuhan dalam ati nuan. Laban Tuhan nyebut, Iya rindu ke orang ti meri enggau ati ti gaga. He love a cheerful giver. Ya, He love a cheerful giver. Let us give with a cheerful heart. Awakka kitai meri. Tuhan Jesus, indah lebuh kami ngenyuak ke piring pemeri tu Tuhan. Ngenyuak ke piring pemeri tu Tuhan. Awak ke kami ngenyuak ke nya enggau ati ti gaga. Enggau penuh ati mengkang deka ngemulia ke nama Nuan. kami. Indah bala ti ka meri online. Okay, deka meri online. Awak ke okay, um, account ba Maybank kita boleh nyimpan online nya mega. Ya, lalu kita ti ba hall tu kita boleh meri nitih ke diberi Tuhan lalu biar uh, diasuh Tuhan biar bekenyak mega kita ti uh, di di rumah atau ke bala ti meda tu tak nunjuk uh, account kita ba Maybank. Okay, okay bisi ba dia. Tiap ikut kami Tuhan dalam nama Jesus.